Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kito mangucapkan puji syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam kasempatan pado malam kini, awak lah bakumpua di sasaran Cakak Ampek Harimau Putiah. Alhamdulillah, kito telah diberi kesehatan, kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak bosan-bosannya kito manyampaikan kepada beliau, Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mengucapkan salawat kepada junjungan alam Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Pado ari kini ko, murid-murid sakasadonyo, kito telah bakumpua di siko. Aratinyo bana, di dalam silek ko paralu dipahami, yaitunyo, partamo, adat baguru. Baa nyo adat baguru? Kito mamanuhi syarat-syaratnyo. Kan baitu? Jadi, dek karano kito mamanuhi syarat, jadi kito lah bisa balatiah banyak saketeknyo. Daripado itu, kito manyasuaian diri pado saudaro sanak kito dalam sapaguruan. Kito adolah baguru ko, aratinyo bana basamo. Kok barek, samo kito pikua. Kok ringan, samo kito jinjiang. Nan kaduo, harus mangatahui, harus kito tahu seluk-beluk di mano paguruan-paguruan awak ko jadinyo, turunnyo dari mano. Nah, itulah yang akan kalian telusuri sejarah inyo tu. Jadi, yang akan kalian pahami. Jadi, bisuak kalau ado urang nan batanyo, jadi kalian tahu di mano turunnyo, asalnyo silek Cakak Ampek ko. Nan katigo, harus kito mamakai kato nan ampek, marandah. Jadi, indak buliah awak manyombongkan diri. Dek karano awak lah pandai basilek, manyombongkan diri awak dak buliah. Jadi, silek ko untuaknyo, untuak mancari kawan. Jadi, silek untuak mancari kawan. Jadi, di batinnyo kito untuak mancari Tuhan. Kato nan ampek tadi, nan gadang dihormati, nan tuo kito muliakan. Ha, baitulah kato nan ampek tadi. Kalau di jalannyo bantuak itu juo, ampek macam juo. Jalan malereng, jalan mandaki, jalan manurun, jalan mandata. Itulah. Jadi ampek juo jalannyo. Bantuak itu juo, kalau di adat Minangkabau bantuak itu, nyo ampek-ampek pasangnyo. Di dalam langkah silek bantuak itu juo. Ampek juo. Ampek mato angin, barat, timur, selatan, utara, bantuak itu. Nah, jadi itulah nan katigonyo. Nah, jadi nan kaampek tadi tu. Jadi kok dapek iyolah. Jan kito ko patah di tangah jalan. Nah, kok dapek kito ko iyo sungguah-sungguah untuak baraja silek ko. Sabab baraja silek ko indak akan rugi bagai awak doh. Bisa untuak dipakai salamonyo. Biapun lah tuo bana awak bisuak bisa juo. Batanyo nan ketek-ketek kapado awak, "Apo lah ang pelajari salamo iko?" keceknyo. Nah, jadi, kalau indak ado awak tahu kapandaian saketek juo, bisuaknyo kecek awak rumah gadang indak bauni, payah jo angku tuo ko nyo, keceknyo. Nah, jadi, ndak ado pangalaman angku salamo iko doh, keceknyo. Jadi, awak ditudiangnyo bantuak itu. Jadi, payah tuo ajo awak, samo jo rumah gadang indak barisi awak. Ha, bantuak itulah. Ha, jadi, baa namonyo tu? Kalau rumah gadang indak baisi, tantulah ka uca. Indak kan ado tanagonyo lah baitu. Jadi, kalau rumah gadang tu barisi, nyo padek, walaupun digoyang angin bana nyo, tanang tagaknyo. Ha, bantuak itu juo awak kini ko. Kalau lai ado barisi, Jadi, kekuatan awak tu batambah dengan izin Allah. Jadi, nan kini ko sampai di siko lah dulu. Wa akhir kalam, wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.